Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 11 tarík Marc 2021. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Indiyar Rohingya wafesir karwai rukíto hoór Human Rights Watch-e. Saudi Arobe Rohingya ókkolóre Bangladecót nodi feçaibó hoór Bangladeci ofisiyale. Bormar siyasotdan ekzonoré militari hókumote mari felaiyé zulúm gorí. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Gelde Marcor 6 tarík Indiyar Rohingya ókkol wafes Bormát de feçádde karwai hín rukíbolla Human Rights Watch-e hoiyé de híyan zana giyé. Bormát ehón militari hókumot aiyí Rohingya hínoré wafes Bormát foóñsai dile hítara zulúmor cíkar bonit fare buli insáni hókkor dhai híbaye hoiyé. Indiyar Jammu adde Kacmirot 170 zon Rohingyare hókumote gereftar gorí wafes Bormát foóñsai dibo buli hoódde asé. Bormár hókumote rifuji hínor fúañti fúañti Indiyan hókumotoré 8 dozon fulic ofisar ókkoloré yó wafes dito hoiyé, ziíne militari hókumot aiyí Bormáttu dái Indiyat sáhara loiyé de asé. Gelde Februari 1 tarík Bormár zalem militariye decót pawar hári loi am maincór uore hora karwai ókkol gorér, ar aijja fán hókumotoré mukálef gorédde 60 zon am hortal goríyaré Bormár sikiuriti fors ókkole mari felaiyé de asé. Bormár zalem militariye insáni hókkor hílaf kanun nela, siyasi wajá loi am maincóre zulúm gorá adde intarnet sarbis ókkol decót bon gorí dedde asé. Rohingya adde aró maincóre wafes Bormát de feçaibar plane am maincóre Bormár militari zulúmor cíkar bana fán óibo buli HRW South Asia Director Minakshi Ganguliye boyan diyé. Ar híbar hottá mozin agolóti zulúm gorédde Bormár militariye ehón pawarot aiyí aró bec zulúm ókkol gorér, zere Indiyan hókumotottú hín sai intarnecenal kanun ókkol mani decót sáhara loiyé de maincóre bason saá buli hoiyé. Gelde 2017 lóti Indiyaye Rohingya ókkol bekanuni manúic hoi wafes Bormát de feçaibo buli elan goijjíl. Ar elan hínor silsilat Indiyaye Rohingya ókkoloré Jammu adde Kacmirot gereftar gorí ditencon sentarot bañdí raikké de dehá zar. Jammu adde Kacmirot asé de becbák Rohingya hínor dabi mozin hítarattú United Nation High Commissioner for Refugee, UNHCR or habos ókkol asé, ar hítara wafes ehón Bormát zaite dhorar buli hoór. Gelde 2017ot Rohingya ókkolor uore Arkanot Bormár zalem militariye jenosaid gorí becbák Rohingya ókkole dhákor dec ókkolot sáhara loiyé. Ar HRW r hotá mozin 6 lak Rohingya ziín Arkanot baki asé, hínoré hókumote honó insáni hók ókkol nodi, ziyólor dhíla kemp ókkolot bañdí raikké buli hoiyé. Saudi hókumote Rohingya ziín hítarar decót asé hínoré Bangladecót nodi feçaibo buli Bangladeshi State Minister for Foreign Affairs MD Shahriar Alome gelde buidbare hoiyé de híyan zana giyé. Saudi Arobe añáráre Rohingya ókkol Bangladecót nodi feçaibo de híyan zanaiyé buli Foreign Affairs Minister híbaye midiyare boyan diyé, zeçé hoddin age híbaye Saudi ofisiyal Adel Al Jubair loi dola óibolla Saudi Arob gil de asé. Alomor hotá mozin Saudi Arobottú Rohingyare Bangladecót de feçaibar honó monca nai buli hoiyé. Lekin Bangladecor hókumote Saudi Arobore Rohingya ókkolor nam adde pasportor nombor ókkol dibálla aros goijjé buli Alome zanaiyé. Bangladeci ókkol Saudi Arobot pasport sára táile hínoré pasport ókkol dibo buli Bangladeci Home Minister Asaduzzaman Khane hoddin age hoóil de asé. Ar híbar hotá mozin Rohingya mamala iín 50-60 bosór age zeçé Saudi Arobe Rohingya ókkoloré sáhara dil de asé buli hoiyé. State Minister for Foreign Affairs e Saudi Arob sófor goijjíl de héçe Saudi hókumotoré Bangladecót thiañ invest gorí project ókkol goríbolla aros goijjé de asé. Bangladecor hókumote Saudi raza adde Crown Prince ore cúkuriya zahér goijjé, zeçé Saudi hókumote bideci maincóre COVID-19 or elaj adde tika ókkol dibálla razi óil de asé. Bormár lidar Aung San Suu Kyi National League for Democracy, NLD r ofisiyal zibáre gelde mongolbare hókumote dóri loi gilgói, híba ehón hókumotor hátot mori giyói de híyan zana giyé. Bormár militari hókumote gelde hoók dinot duizon NLD r parti ofisiyal ókkoloré héndilla gereftar gorí mari felaiyé buli agor Bormár parlamentariyan ekzone hoiyé. NLD r Zaw Myo Lwin zibáre gelde mongolbare raitor 1:30 baze Rangoonottu militariye dóri loi gilgói, híba militari hátot mori giyói de híyan Upper House Parliamentor membar Ba Myo Thein e zanaiyé. NLD r siyasotdan híbaye fottí din hortal ókkolot cámil óito, zeçé ehón híbar femiliye militari hospitalottú híbar lac loibolla kucíc gorér buli Ba Myo Thein e boyan diyé. Mamala yiánot Bormár militariye fulice honó malumat node de asé. Héndilla NLD r MP Khin Maung La zibáre gelde conibare hókumote gereftar goijjíl, híbare yó hókumote mari felaiyé de asé. Gelde macor cúruttu Bormár zalem militariye decót pawar hári loiyé lóti am maincé mukálef gorí fottí din hortal solai zadde asé. Zalem militari ókkole hortal goríyar hílaf bicí hora karwai ókkol gorér, zeçé raitta óile sikiuriti fors ókkole gereftari karwai ókkol cúru goré, ar gelde 24 rait fán Bormát intarnet bon raikkíl de asé. Bormár zalem militariye aijjó fán 60 zon am hortal goríya ókkoloré mari felaiyé, ar 2000 maincóre gereftar goijjé de híyan Assistance Association for Political Prisoner, AAPP e hoiyé. Ektivist Maung Saw Kha zibá mari felaiyé de Zaw Min Lwin or fuañijja híbar hotá mozin NLD siyasotdan híbar femilire lac loibolla dhahaiyé, lekin Zaw Myo Lwin keéngorí moijjé híyan híbar femilire no zana buli hoiyé. Lekin Zaw Myo Lwin or bour hotá mozin NLD siyasotdan híbar feçot zohóm dehá giyé, zeçé militarir dabi mozin Zaw Myo Lwin e daibar kucíc goijjé de héçe zohóm iín faiyé buli midiyare zanaiyé. Endilla siyasotdan ókkolore mora halotot lot fadde héçe militari ókkole gireftar goijjé de maincór uore zulum gorédde híyanor sual uçédde dehá zar. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimoror hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitteroré yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.